Di tu ni Adam bia kam baŋ ni din chihiri kpɛm ninkurugu. Nyiŋgoli di veeni baŋa ka zuɣu niŋ zamba. Chɛli kpani yini lana yɛli ya ŋɔ buɣa ni di tiŋgbani, ka sa ti mali ka sɔhi buɣa. Yum zaa di pili di nam, di pili di gbana, yuŋ zaa pirr baa, doo, paa, sokam tiri ma la jilima, nɔhi mini biŋkɔbiri sansai. Shɛli din chɛ ka di ʒimi ni pɔi ka ti yɛn ʒini baŋ yili gbana zuɣu shee a malila bandahi pam. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, di pa paai ti mi ni ti labi ti pilli zie, dama ti di lahi ka zilisigu ni ti ni be shɛli ŋɔ, so ti ni ti kana kpe ni o ti to ti ka di nyɛla paɣa n-yɛli tuumba. Lala tiŋgbana kuligu ŋɔ di bi chani niriba ayi, di mi bi chani niriba ata, di chanila ninvuɣ yino. Yɛlli ŋɔ timsa ka mali gbira ni gbuna. Ba daa yɛliya, o ba daa yɛli o. Ni baŋ yili nyɛla tiŋ kurigu ka na pa ta.